Hisunzwe ingingo z'amasezerano yashinze Umuryango w'Ubumwe bw'Ibihugu bigize Afurika y'Ubuseruko, iyo twita East African Community mu Congereza, zerekeye gushira mu ngiro imigambi yo guteza imbere amasoko y'imitahe, Leta y'u Burundi yarashizeho mu mwaka wa 2009 umurwi w'igihugu ujejwe gutegura no gushira mu ngiro umugambi w'iterambere ry'amasoko y'imitahe hano mu Burundi. Mu mwaka uheze, ibwirizwa inimero 1-5 ryo kuwa 27 Ruhuhuma 2019 rigenga isoko ry'imitahe ryaratewe iki gikumu n'umukuru w'igihugu. Kugira iryo bwirizwa rishobore kuja mu ngiro, ni ngombwa ko haba hari urwego rw'igihugu rujejwe kugenzura ibikorwa by'iryo soko ry'imitahe nk'uko biri mu bindi bihugu. None indinganizo y'iyi nteguro y'ibwirizwa imeze gute? Integuro y'ibwirizwa rigenga urwego rw'igihugu rugenzura isoko ry'imitahe mu Burundi ifise ihangiro ryo gushiraho urwo rwego mu gihugu, kwerekana ico urwo rwego rujejwe n'ingene ruzokora mu kwemerera no gusuzuma amashirahamwe akora mw'irangurwa ry'ibikorwa bizobera muri iryo soko ry'imitahe. Urwego rw'igihugu rugenzura isoko ry'imitahe ruzoba ari ishirahamwe rya Leta y'u Burundi ryigenga mu vy'intwaro, mu vyo rikora no mu vy'ubutunzi rikoresha. Umushikiranganji w'ikigega ca leta niwe ariserukira muri leta. Mu ncamake, urwo rwego rw'igihugu rugenzura isoko ry'imitahe ruzoba rujejwe ibi bikurikira: hazoba hariho gukingira ba nyene imitahe, hazoba hariho gusuzumana ntaryo kw'isoko ry'imitahe ritunganiriza bose, ko ryubahiriza amategeko kandi ko rikorera ku mugaragaro, zoba rujejwe gukinga ubuhombe bw'isoko ry'imitahe muri rusange. Urwo rwego rw'igihugu rugenzura isoko ry'imitahe ruzokora imirimo rujejwe mu bwigenge, rukazoshikiriza icegeranyo c'ibikorwa umushikiranganji ajejwe ubutunzi. Ubu bwigenge burakenewe cyane kugira ngo urwo rwego rw'igihugu rugire igihagararo c'amashirahamwe ameze nkaryo yo mu bindi bihugu byo ku isi asanzwe ahurukiye mu Runani Mpuzamakungu rw'amashirahamwe agenzura amasoko y'imitahe. Urwo runani mpuzamakungu rwashinzwe mu mwaka wa 1983, rukaba rufise icicaro i Madrid mu gihugu ca Espagne. Muti mbega none mu gutegura, kugira iyi nteguro y'ibwirizwa, hisunzwe iki? Iyi nteguro yanditswe hisunzwe ibi bikurikira: Ibwirizwa nshingiro rya Repubulika y'u Burundi ryo kuwa 7 Ruheshi 2018, ibwirizwa inimero 1-05 ryo kuwa 27 Ruhuhuma 2019 rigenga isoko ry'imitahe mu Burundi, amabwirizwa n'amategeko atunganya amashirahamwe ya Leta y'u Burundi ajejwe ubugenduzi bw'ibisata bitandukanye n'ingene aserukirwa imbere ya leta, amasezerano agenga Umuryango w'Ubumwe bw'Ibihugu bigize Afurika y'Ubuseruko, EAC, amategeko y'umuryango agenga amasoko y'imitahe, ingingo z'urunani mpuzamakungu OICV, cyane cyane rwa runani navuga ruhurikiyemwo ibi by'abari mu masoko y'imitahe, cyane cyane izerekeye ubugenduzi bw'amasoko y'imitahe, amabwirizwa agenga amasoko y'imitahe mu karere ka EAC, hamwe n'izindi ngingo za EAC zigenga amasoko y'imitahe muri kano karere. Ingingo ya 5 y'ibwirizwa inimero 1-05 ryo kuwa 27 Ruhuhuma 2019 rigenga isoko ry'imitahe mu Burundi ritegekanya ko hashirwaho irindi bwirizwa rigenga urwego rw'igihugu rugenzura ibikorwa by'isoko ry'imitahe. Iyi nteguro y'ibwirizwa yarashikirijwe igisata. Ca leta kijejwe iyandikwa ry'amabwirizwa n'amategeko, Service national de la régistration mu gifaransa, gisanzwe gikukira ubushikiranganji bw'ubutungane kugira ngo isuzumwe ko yanditswe neza hisunzwe amategeko. Mu cegeranyo rero ico kigo cashikirije, cari cagize amakenga yuko iyi nteguro itoshikirizwa ngo izobe ibwirizwa, ahubwo yoba itegeko, kubera ko yabona yuko ibwirizwa risaba ko yoshingwa ritokurikizwa, kubera ko ibwirizwa ritovyara irindi. Mugabo twihweje no muri kahise, twasanze ata ntambamyi zihari, kuko bimaze kuba. Dutangiye nk'akarorero k'ikigo OBR cashizweho, naco nyene nibwirizwa. Hanyuma hakanarabwa yuko abo bose bazohurumbira iryo soko ry'imitahe bakeneye kumva ko bakingiwe bikwiye, kandi bakabona yuko bashigikiwe n'urwego bitura rushigikiwe. Kandi vyongeye, ibwirizwa nshingiro rya Repubulika y'u Burundi riratomora neza mu ngingo yaryo y'164 akanimero 8 kw'igisata c'iterambere rirama kigengwa n'ibwirizwa. Muri iyo ntumbero, ugutanguza no guteza imbere isoko ry'imitahe mu Burundi ni igikorwa gihambaye co kuzana iterambere rirama mu Burundi. Rero kuri izo mvo zose zatumye ino nteguro iba ibwirizwa, hisunzwe, nk'uko mpejeje kubivuga, ya ngingo y'164 y'ibwirizwa nshingiro akanimero 8, hamwe n'ingingo ya 5 y'ibwirizwa inimero 1/05 yo kuwa 27 Ruhuhuma 2019 rigenga isoko ry'imitahe mu Burundi. Rero mu majambo makeyi, tuvyumvise ngo isoko ry'imitahe, hari igihe abantu bibaza ati: "Mbega none isoko ry'imitahe ni igiki?" Novuga mu majambo makenyi, isoko ry'imitahe ni ihuriro ry'abipfuza kuronka iyo mitahe kugira ngo barangure imigambi irama, imigambi imara igihe, isaba uburyo uzosubizwa ku gihe kirekire, hamwe n'abafise iyo mitahe bashobora kuyibaha kugira ngo bashobore kuyikoresha. Isoko rero, naho tuwumva umenga nta bijumbu nta myumbati bizohuriraho, isoko muri rusangi umuntu avuga yuko ari ihuriro ry'abakeneye n'abafise. Abakeneye bagenda bagiye kurondera iki, bagahuriraho n'abagifise, bakanyuranya iminwe, hanyuma umwe wese agataha agize icyo akuramo. Akamaro rero, ngaruke ku by'ukuri kugira ngo umuntu ategere neza n'integuro n'igituma ije, ni uko yumva n'ibiri muri rya bwirizwa nimero 1/05 yo kuwa muri Ruhuhuma 2019 rishinga iyo soko y'imitahe. Gutegera rero iyo soko y'imitahe bica bituma umuntu ategera n'igituma urwego rwoba ruje. Ni uko vyodufasha iyo soko y'imitahe ikoze koko, ko dushobora kuronka imitahe y'uburyo bufata umwanya muremure, gutyo na twebwe imigambi mikuru mikuru isaba uburyo bwinshi, isaba yuko isubizwa ry'ubwo buryo bifata umwanya muremure, ishobora kuronka ingene ubwo buryo buboneka, gutyo na twebwe tugatera intambwe nk'uko ibindi bihugu biriko birabikora. Nuko mu majambo makenyi nico noshikiriza coba catumye leta ibona ko bikenewe ko iyi nteguro yocika ibwirizwa kugira ngo dutere intambwe, natwe iryo soko ry'imitahe rishobore kuja mu ngiro. Murakoze.